Allahulladhina shadaqu wa laya'lamannal kadhibin. Sadaqallahul adzim. Bapak-bapak dan ibu-ibu segenap jamaah yang insya Allah semoga kita semua mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi keyakinan bagi kita sekalian bahwa Allah menyebut di dalam hadis qudsinya, "Inna baiti fil ardi al-masjid." Bolaku lebo'na tanae tania hotele. Tania onrong matanrewe tingkatanna, mappeta-peta'e lokasinna, naiyakia makkedai Allah Ta'ala, iyamitu bolaku ki lebo'na tanae masigi'e. Pada-pada engkae rionrongeng maddeppungeng ri lalenna iye wettue. Wa inna duyufuha ummaruha. Namajeppu sitongeng-tongenna iyaro mancajie tamu ri bolaku naseng Puang Allah Ta'ala, iyanaritu engkae roa-roasi bolaku. Iyaro engkae roa-roasi masigi pada-pada rionroie makkukkue. Jadi, dua keyakinan kita dari hadis qudsi ini bahwa sesungguhnya kita berada di tempat yang sangat diberikan jaminan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi kita menjadi sebagai tamu, sebagai orang yang diperhatikan oleh pemilik rumah. Maka ini tidak ada keraguan bagi kita sekalian bahwa insya Allah mudah-mudahan inayah dan hidayah yang kita perpegangi menjadi bahagian yang tidak terlepaskan dari nilai-nilai keimanan yang kita akan bicarakan pada kesempatan ini. Salam sejahtera semoga tetap tercurah kepada Nabiullah Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa memberikan suri teladan kepada kita sekalian. Dan kita dambakan semoga dengan salawat yang kita peruntukkan kepada Rasulullah menjadi bahagian daripada syafaat untuk kita mendapatkan keselamatan dunia dan juga kesentosaan di hari akhirat nanti. Insya Allah, Bapak dan Ibu yang berbahagia, saya akan coba-coba sampaikan maksud dari firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang saya bacakan tadi, bahwa sesungguhnya umat-umat yang beriman itu tidak terlepas daripada ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kita bagi orang yang beriman, apabila ada sesuatu yang menimpa diri kita, itu tidak terlepas daripada ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bukan lagi peringatan, bukan lagi siksaan, kecuali bagi mereka yang terlepas dari keimanan, itu ada yang diperingatkan oleh Allah, bahkan juga ada yang diberikan azab, ada yang diberikan siksaan. Dan tentu hal ini perlu lebih memperkuat keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa sesungguhnya Allah memiliki kebijaksanaan dan juga Allah memiliki keadilan. Inilah yang menjadi bahagian inti perbedaan antara aliran-aliran lain dibanding dengan aliran yang dicetuskan oleh Imam Asy'ari yang disebut dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini juga yang disebut dengan akidah Ahlul Haqqi was Sunnah. Yang tentu itu tidak bisa kita bedakan antara satu dengan lain, meskipun ada prinsip-prinsip dasar yang diperpegangi. Kalau umpamanya dari aliran-aliran Mu'tazilah, aliran-aliran Jabariyah dan Qadariyah, mereka itu beranggapan apabila seseorang menyatakan diri beriman kepada Allah, tapi ia melakukan pelanggaran secara bentuk kefasikan, maka imannya itu akan hangus, imannya itu akan habis, dan mereka kembali bukan lagi orang mukmin dan durhaka, tetapi disebutnya sebagai orang kafir. Beda dengan kita, Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang bisa menghancurkan keimanan itu hanya dengan kemusyrikan. Naikiya narekko tau mateppe, pegau pelanggaran kefasikan. Yang bentuk kefasikan itu adalah dosa-dosa besar, seperti pencurian atau perzinahan atau minum minuman yang memabukkan. Maka menurut akidah Ahlussunnah wal Jamaah, de'to napatteddengngi teppe'e, naiyakia nakurangi nilai pahala yang kita laksanakan. Sehingga ini yang perlu kita perpegangi. Kita tidak bisa menuduh seseorang dengan meninggalkan sholat itu baru kita katakan kafir. Nah, itu kan ada tetangga-tetangga kita yang memiliki keyakinan, narekko sala-salangi sempajanna bali bolana, naseng tuli ranaka ya, yarega de nassempajang tappa matteru makkada tuli ranaka ya. Menurut aliran Ahlussunnah wal Jamaah yang kita perpegang secara bersama-sama, hanya dalam bentuknya kefasikan, mereka tetap pada ujungnya akan dimasukkan ke dalam surga Jannatun Naim. Iyana pasilaingengngi aliran-aliran lain dengan Asy'ari yang mereka hidup di Mu'tazilah yang mengandalkan akal semata. Jadi, mega totu pole ri selletta, akkalenna mi bawang maelo napatuju ri tujunna syariat-syariat Islam ini. Sehingga di dalam beragama, akko de nasicocok sibawa pemikiranna yarega akkalenna, dia akan tinggalkan. Kita di Ahlussunnah wal Jamaah tetap memparalelkan, ipasijokkangi iyaro engka gau sitinaja ipakengeng akkaleng, engka to gau iya engkaewe natettongeng sibawa wahyu iyarega dalil secara nakli Al-Quran dengan hadis. Maka ini perpegangan kita dari Imam Asy'ari. Sehingga Imam Asy'ari itu umurnya 63 tahun, 40 tahun akki Mu'tazilah, kemudian 23 tahun akki Ahlussunnah wal Jamaah. Kenapa dia tinggalkan Mu'tazilah? Ya, engka-engka nadiskusi sibawa gurunna Ali Al-Jubai, iyaro nakkutanangi Imam Asy'ari, imatta ini Ahlussunnah wal Jamaah, ya, sehingga ini kita harus kembali kepada Al-Quran dengan hadis, ijma juga qiyas. Makkutanai Imam Asy'ari, makkeda, "Eh, guruku Al-Jubai, engka tellu tau, pegi onronna matu esso monri. Nomoro seddi, tau mateppe, matewe ri teppe'na tongeng-tongeng. Nomoro dua, anak-anak iya engkae mopa balita, beccu mopi kasi namate, pegi toi onronna iyaro. Nennia kafere megaewe dosana, megaewe pelanggaranna. Pegi kira-kira matu monro ri esso monrinna Puang Allah Ta'ala." Makkedani Al-Jubai, Ali Al-Jubai, makkedai, iyaro selleng makessingnge teppe'na namate ri teppe'na, ipattamai ki lalenna suruga matanrewe onrona, tanrewe onrona. Ya, makkedani Asy'ari, iya tosiro anak-anak matewe ri gau engkana beccu. Makkedai, tenniai ri suruga tama, tennia toi ri ranaka. Nasaba de ripattama suruga, de'pa gaga amala madecenna. De'to ripattama ki lalenna ranaka, nasaba de'to gaga dosana. Makkedai, magani narekko keberatan iyaro ananae. Makkedai, "Puang, magi taunoka ri gau engkaku beccu. Na iyaro iya, macinna matokka menre ri lalenna suruga kaminang matanrewe. Magi na de tawerekka umuru kaminang malampe." Makkedani Al-Jubai, makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala naisseng. Makkeda iko anana, narekko maloppoko matu, wedding mujaji de'gaga amala madecemmu, amala majamu mutungka. Jadi, nawerekko pammase Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi aja mutama ki lalenna ranaka, iyanaritu napamate beccukko. Ya, makkedani Asy'ari, makkeda, "Eh, guruku Al-Jubai, magani ko keberatan tosi iyaro kafere? Nasaba itu makkeda iyaro kafere maradde ki lalenna ranaka. Wedding jaji matu keberatan matu esso monri makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala de naadele. Naissessa makkedae, maega dosa upegau narekko maloppoka. Magi na de napamate beccuka, pada-pada iyaro anak balitae, bara aja toni tungka akki lalenna ranaka." Mammekkoi Ali Al-Jubai, iyanaro passabareng nasalaini aliran Mu'tazilah, Imam Asy'ari, naibbu yaitu seddi aliran yang disebut dengan aliran Ahlul Haqqi, iyana marisseng makkukue makkedai Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maccueriengngi Akorangnge, maccueriengngi hadis'e, akko de'i gaga koro, iyanaritu maddeppungengngi tau maccedde, mebbu keputusan dengan pertimbangan al-qiyas. Iyana maelo irampengekki sebahagian Bapak dan Ibu sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pole ri ayat urampengekki rona. Makkedai pabbettuanna, ahasiban nas, nakiraki iyaro rupa tauwe. Ayyaqulu amanna, ayyutraku ayyaqulu amanna. Nakiraki iyaro rupa tauwe, riitai-itai bawammi ri Puang Allah Ta'ala, mattekani makkedae amanna, mateppeki ri Puang Allah Ta'ala. Wa hum la yuftanun, narekko engkana mennanro, de narikiring ujian. Nasengammani makkedana to pura na makkeda mateppekka, makessingngi onrongnge. Dena gaga ujian pole ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, de tenna iweremmu mennang ujian-ujian. Meskipun ujian itu tidak seragam. Iyaro matanrewe teppe'na, matanre-tanre to ujianna. Tengnga-tengngae madodongnge teppe'na, marewa toi. Na iya makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa nabluwakum bisyarri wal khairi fitnatan wa ilaina yurja'un." Iko to mateppe de tenna iweremmu yasengnge ujian. Iyaro ujiangnge bil khairi, wedding jadi iwerekko deceng. Nennia wasyarri, wedding to jadi iwerekko ja. Jadi iyaro ujian nataro Puang Allah Ta'ala ki lino ye, ada diuji dengan kebaikan. Bagaimana ujian kebaikannya? Wedding jadi maega dalle'na, wedding jadi makessing onrona, wedding jadi makessing jama-jamanna. Na iya tauwe diuji ri Puang Allah Ta'ala. Maega orang paranna, bettoga na masekke, bettoga na alena bawang maelo manyameng-nyamengiwi. Ya, ko engkana, ako maelo lulus, ya tentu naperhatikanni tau engkae ri kulilinna, fakir dan miskin. Maka orang yang seperti ini memperoleh keberhasilan, mereka akan lulus. Demikian juga jabatan, demikian juga berbagai keindahan kehidupan dunia ini merupakan ujian. Demikian juga wasyarri, engka to riuji nasaba ja. Aga riaseng riuji nasaba ja? Makkedai, iwerengngi Puang Allah Ta'ala keterbatasan kehidupan. Iwerengngi Puang Allah Ta'ala jama-jamang de nattentu. Iwerengngi Puang Allah Ta'ala dalle macipi. Na iya tentu iye dua rupa. Engka tau berhasil dari ujian itu ia lulus, engka to gagal. Magi na gagal? Nasaba de gaga asabbarakengnge, gangkanna wedding jadi mapputie Puang Allah Ta'ala makkedai, iyaro Puang Allah Ta'ala mappasilaingeng, bali bolaku ni nasimpuyang dalle'na, na iya naciciri dalle'ku, lotokka mappitangngi de umaelo suju, de umaelo roko, de umaelo makkasiang lao ri Puang Allah Ta'ala nasaba de mato najampa. Ini artinya orang yang gagal. Tapi mereka yang lulus itu, semakin sempit kehidupan dunianya, semakin ia mendekatkan diri kepada Allah dengan mereka bersikap bahwa sesungguhnya inilah kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila orang yang punya harta banyak dengan yang sedikit atau orang yang fakir miskin sama-sama beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sama-sama melakukan ketaatan, maka hari akhirat nanti orang yang miskin ini diberikan kemuliaan tersendiri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung saja dimasukkan ke dalam surga. Kenapa? Karena tidak ada hisab yang berat diberikan kepadanya. De nawedding yakkutana waramparanna nasaba de namettu sigaga waramparanna. Silaingengngi to sugie, dua rupa pakkutanana, min aina iktasabahu, pole pegi namaega waramparammu, wa ila aina anfaqahu, pegi toi mutiwi rekko ero. Jadi itu waramparangnge, ya, de napada paddissengengnge sirupami pakkutanana. De namarunna pada umur'e sirupami pakkutanana. Na iyakiya riasengnge waramparang, nomoro seddi pole pegi namaega waramparammu. Makkedai pole ri hallala'e maneng mua. Yang kedua, yakkutanassi, pegi toi mutiwi, mutiwi mogi ri lalenna pukie Puang Allah Ta'ala, iyarega upatiki makkoja-kojang, nennia iya di jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu. Maka ini dua macam ujian. Ada ujian terhadap kebaikan, ada ujian juga terhadap kejahatan. Dan itu tidak terlepas. Semua manusia memperoleh ujian. Namun demikian, ya tentu antara ujian dengan peringatan-peringatan ataupun azab-azab itu kembali kepada orang yang melakukan tindakan di dalam kehidupannya. Hadirin sidang acara tausiah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tentu ini bahwa manusia berdasarkan akidah Ahlussunnah wal Jamaah diberikan kebebasan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah mengetahui apa-apa yang akan terjadi pada diri hamba-hambanya. Beda dengan Mu'tazilah, dengan cabang-cabangnya, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya mengetahui dua keadaan, yaitu apa yang pernah terjadi, itu memang diketahui oleh Allah menurut Mu'tazilah. Kemudian apa yang sedang terjadi, tapi yang akan terjadi besok itu tidak diketahui oleh Allah. Ya, maka dengan demikian ini ditolak oleh Imam Asy'ari bahwa sesungguhnya yang belum terjadi pun diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, maka di sinilah membedakan antara kekuasaan yang ada pada Allah dengan iradahnya. Oleh Imam Asy'ari menyatakan bahwa sesungguhnya iyaro afaullenna Puang Allah Ta'ala sibawa akkelona, iyanaritu najjoloi ri decengnge, natinroki ri jae. Saya ulangi, narenreki, nonrioloi Puang Allah Ta'ala ri decengnge, naiyakia natinroki ri jae. Ya, de napada aliran Qadariyah, makkeda ja nennia deceng tanggung jawab maneng Puang Allah Ta'ala narekko engka kejadian ri atanna, bettuanna iyaro atae pegauki deceng, iyanaritu elona Puang Allah Ta'ala. Yang mebbui pelanggaran itu karena ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak bisa dihindari. Itulah perbedaan daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi, ini etika Ahlus Sunnah wal Jamaah, narekko engka gau madeceng ipegau, Puang Allah Ta'ala tu renreki, Puang Allah Ta'ala tu tiroaki, pada-padanna, makkeda to lao mabberejama. Natiroaki tu Puang Allah Ta'ala to lao mabberejama. Na to jokka massempajang, to jokka pegau amala madeceng, narenreki tu Puang Allah Ta'ala to pegau amala madeceng. Na iya kene naweddikki makkeda, iya sirota natiroakka Puang Allah Ta'ala de ujokka mabberejama. Iya sirota natiroakka Puang Allah Ta'ala toto, de ujokka sempajangnge, sala-salangi. Ya, mesti makkedai elo tamato ya ini rupa tauwe. Akko de tajokka mabberejama, elo tamato tu. De napisangkai Puang Allah Ta'ala. De naweddikki makkeda, sikongkoloi Puang Allah Ta'ala pelorangngi pangaewe. Nasaba benengngero nacaccai pangaewe, nalasai bawanni pada aja najokka mennau. Namiri bawanni halangan sarekkuammengngi aja napigauki riasengnge pelanggaran. Tidak demikian. Inilah ikhtiar, itulah kebebasan, itulah usaha yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam keyakinan kita, maka engka memeng sa itella asseddingennae ata na Puang. Na iyakiya asseddingennae ata na Puang, laing matoi atae, laing matoi Puangnge. Na iya Puangnge mappagengka nennia bati-batingngi sininna atanna. Iya tosi ataewe, iyanaritu kewajibanna pigau'i passuroanna Puang Allah Ta'ala. Jadi, de nawedding to macekke-cekke ati, mitai tau de'e namakessing agamana, iyarega de'e namaelo pigau'i riasengnge berejama, massolo mani hairita dalle'ni. Naiya idi tau siladde'e mabberejama. Subu-subu tuli to marellau doang, naiyakia engka mopa hajatatta, engka mopa parellauta, de nabati-batingngi Puang Allah Ta'ala. Yakin, di dalam Al-Quran, surah Al-Baqarah ayat 200 dan 201, wa minan nas, engka tu saisanna tauwe marellau ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Atina fid dunya," werekka uhumadecengengnge ki linoku, aga naribati-bati tongenna ki Puang Allah Ta'ala. Naiyakia, "Ma lahum fil akhirati min khalaq," cappuni tawana matu esso ri munri. Akkini lino ibati-bati, mellauwi seddi, iwerengngi dua, mellauwi dua, iwerengngi lima, mellau cedde, iwerengngi maega. Nah, iyanaro de nawedding to masyarakat makkeda, "Wah, lotona iya pesau, pappesaui massempajangngi." sikampong, de nengka nassempajang, massolo bawang sidallena, wedding jaji iye nakenna golongan pertama, iwereng memang ki lino, najaji cappu di tawana matu semua. Nah, jadi bangsata, wa minhum may yaqulu, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Tellu rupa iya tau, Puang, werekka decenna lino. Na iyakiya weddingnge tiwika madeceng ri akhera, decengku ri akhera, aja lalo nagessaka afinna ranaka. Nasaba magi, iyana coppo'na pappenyamengnge, narekko engka seddi ata de nengka nagessai bara api, langsung muttama ki lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Magi, namoni maega amalatta, makessing amateketta, rimakkedana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi paccappureng tette'na makkadami la ilaha illallah, ijamin tama suruga iyatu. Naiyakiya, naisseng makkedae marimunri tiga tama suruga, iyarega pattengngangngi natama suruga, iyarega tama pammulangngi. Na iyaro yakkattaiye wedding nyamanni to tama pammulang, yasengnge tama pammulang, de nengka naissengngi paccallang ri lalenna ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Itulah yang kita minta, werekka deceng lino. Na iyaro deceng linoe weddingnge tiwika madeceng ri akhera, nennia pabelaika pole ri paccallanna api ranaka dengan banyak. Magi, semayang maladde, dia tahu, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Min akhaffi adzabin nar," paccallang kaminang maringeng ri lalenna ranaka, ipassanra lagi bara api, narere kota dunia yaseng. Iyanaro kaminang maringeng. De'gaga perbandingan, wedding ijellokengngi afinna lino. Nasaba ko ri lalenna hadis e makkedani, seddi banding 70. Seddi pellana afinna ranaka, afinna lino, 70 pellana afinna ranaka. Naudzubillahi min dzalik. Sehingga kalau demikian, makkutana kafere'e Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maga ettana narekko itaroki ri lalenna ranaka? Makkedani Puang Allah Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbi'e, puadangngi makkedae, "Inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Siesso ri lalenna ranaka pada 1000 taung ibilang-bilangnge ki lino. Jadi, de'gaga angke'na to manyameng-nyameng akki lino siesso, to manyameng-nyameng akki lino sitaung, naekiya matu semua ipattamaki siesso akki lalenna ranaka, wal iyadzu billah. Nah, inilah yang perlu menjadi keyakinan bagi kita bahwa tidak ada yang bisa melakukannya itu kecuali yang mereka diberikan hati yang ikhlas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad fatanna alladzina min qablihim. Namajeppu mega ladde'na tau pura rioji. Fala ya'lamanna Allahu alladzina sadaqu. Naissenni Puang Allah Ta'ala niga tau tongeng-tongeng, nennia wala ya'lamanna al-kadzibin. Naisseng toni Puang Allah Ta'ala niga tau pabbelleng, bettuanna ada yang direlasikan dengan kegiatan keimanannya, dengan rukun iman yang keenam itu disertai dengan ketaatannya menjalankan perintah Allah, menghindari larangan-larangannya. Ma'asyiral muslimin, sidang jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka eppa paseng nabberang Nabitta sallallahu alaihi wasallam lao ri Muaz bin Jabal, tempona ilantik, riutus mancaji gubernur di negeri Yaman. Empat pesan ini relevan sekali untuk kita miliki secara bersama-sama, memelihara keimanan dan sekaligus untuk membuahkan hasil mendapatkan surga yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa pesan itu? Yang pertama, kata Rasulullah, "Jaddidis safinata fa innal bahra amiqun." Eh Muaz, taroi baru lopimmu, nasaba iyatu tasi'na lino temmaka luanna. Jadi aja lalo mupakewi lopi marenangnge, de namakessing, de nabaru. Jaddidis safina. Makkutanani pangulutta Muaz, "Famas safinatu ya Rasulullah?" Aga ipake lori pakabaruiwi lopimmu? Ya, lopi aju ga, ya, lopi bessi ga, lopi aga ga? Makkeda Nabitta, tennia iyatu. Na iyakiya jaddidil iman, taroi baru teppe'mu lao ri Puang Allah Ta'ala. Simata mupakkoli-koli baca la ilaha illallah, afdalu zikri. Na iya riaseng mopi engka mabbere warang-barang, asogireng, dalle ri lainna Puang Allah Ta'ala, sala-salangi. Nah, iya, itu akan terpatri dengan ucapan gerakan lidah, la ilaha, tidak ada yang memberi kesehatan, tidak ada yang memberi kebaikan, tidak ada segala kebaikan kecuali datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua adalah aksiriz zada fa innas safara tawilun. Eh Muaz, taroi mega bokommu, taroi mega anre-anremu. Nasaba iyatu allalengengnge temmaka belana. De ammana mulettu ri akkattamu ri tujuammu, natappa cappu bokommu, cappu anre-anremu. Makkutanani pangulutta Muaz, "Famaz zadu ya Rasulullah?" Aga tosi pakkelori bokong, doko-doko, anre-anre surona Puang Allah Ta'ala? Mappebali Nabitta, "Al-a'malus salihah, amal-amal madeceng." Aja na to makkedae, aja na to massempajang sunna, genna mua sempajang parelluku. Jadi, na iya sempajang sunnae, iyanaritu matteppangi, natutui, nasampui kekurangan pole ri sempajang-sempajang parellu itettangi. Saya kira kita bisa melakukan, apa namanya, hisab terhadap diri kita bahwa iyaro kira-kira makkukkue nasaba umurutta 50 tahun, umurutta 60 tahun, matinulu memangngi massempajang. Engngerangi gare'na, ri bunga-bunga pallegetta, yarega makkedae umuru-umuru SMA-ta, ya, saba wedding jaji engka kelas tellu SMP, pallegani, matinulu memangngi ke massempajang iyaro tempona bunga pallegetta. Bunga-bunga nawetta kita, wedding jaji de'pa, iyatona to massempajang, iyatona de'pa. Iya mani na to mani matinulu massempajang, pura mani pabbukti, umur 19 tahun, umur 20 tahun, na iya, iyatomi nassempajang, apa naruntu'i matua pannokorengnge macai narekko de nassempajang manettunna, na iya narekko tappa siruntu'i matua de najampangi sempajangnge, manettu de najampangi sempajangnge, curita ri bawang tuli napakajajiang, lesu pabbere jamae, depa nasalai lego-legoe tuli sipaccurita manettunna, wal iyadzu billah. Iyana itellae asolangeng, mannennungeng ri sesena ritu nasaba, iya pakkomagengngi nappa maeloki salama. Akkattana, pamegai amala madecetta, aja gaga cabba-cabbangi makkeda, sempajang sunna mua, aja nalai napigau. Niga namissengngi, narekko iyaro sempajang sunnatta, iyanaro teppangi matu, 5 taung de nengka tassempajang parellu tempona bunga nawetta kidara, wedding jaji pura mani botting, nappa matinulu massempajang, ipaddeppungenni tu sempajang sunnae. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Unzur ila nafilati abdi." Eh, malaikatku, paressa yolo, matinulu tu massempajang tarawih, matinulu tu massempajang penni, massempajang duha, dan seterusnya. Ipaddeppungeng gangkanna maloppo memang mui sempajang sunnae ipaddeppungeng, beccu memang mui sempurna, insya Allah tappake tu sempajang sunnae narekko mega memang mui. Na iyakiya ko maluangngi seppu'e, namacikai patteppangnge, de najaji iya lappekeng, nasaba tuli loppo bawanni, tuli sibomi, de nawedding tahang, biasa iya, de nawedding. Iyanaro onna, naelorengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ipamegai bokongnge, tania amala-amala wajib bawang ipigau, na iyakiya namotoni amala-amala sunnae, engka kipassulenareng. Yang ketiga, aqlil humulaka. Kurangiwi penumpangmu, eh Muaz. Akko baru dilopimu, maega na anre-anre mutiwi, na iyakiya aja nataro-taroi maega penumpangmu nasaba, fa inna tariqa mukhawwaf. Iyaro allalengengnge, akkilalenna iye lino mappakatau-tau, bomba temmakamata, alana sia-sia, makessing si lopiewe, mega sibokong, naikiya nakennai ombak, tellengi lopiewe nasaba mega ladde penumpanna. Aga sipakkelori penumpang, makkutana pangulutta Muaz, akki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkedai surona Puang Allah Ta'ala, aqlili az-zunuba, taroi makurang dosamu, pamegai tobamu, sarekkuammengngi teddengi iyaro penumpang, weddingnge tellerengi lopimu. Sehingga dengan demikian, aye matu semundi, de nawedding itonjolkan, makkedai mega na amala madecekku. Na iyakiya engka itella yaumul mizan, engka itella hari timbangan. Dan kita berkeyakinan bahwa pasti kita lewati seperti itu. Jadi engka matu tiwi yolo leppang nakkilalenna ranaka. Iya tosi onnang telluewe tong amala madecenna, iparessai amala majana, iyanaritu duami tong sitengnga, berarti engka mopa sarona setengah tong, sehingga dia bisa langsung masuk ke dalam surga. Iyanaro naseng Puang Allah Ta'ala ki aturang malebbi'e, iyanaritu tau maegae amala madecenna, namakurang amala majana, fahuwa fi 'isyatin radiyah, ifuttamai akkilalenna ranaka suruga mappakariwa-riwa. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Na iya tosi makurangnge timbangang amala madecenna, namatana timbangang amala majana, akkui ri lalenna ranaka api mallumpa-lumpae iteppang. Itu nasihat yang ketiga. Jadi, saya ulangi, nasihat pertama, ipakabarui teppe'e, ipamegai la ilaha illallah. Yang kedua, ipamegai amala madecetta. Agamani, agamani, amala weddingnge mappetiwi, biasanya amala madeceng. Yang ketiga, ikurangi dosae, iyanaritu ipamegai istighfar. Yang keempat sebagai terakhir, akhlisin niyah. Akko makessing iyaro tellu rupae, iyanaritu alani kata kunci, pakessingi niatmu, ikhlas mapegau'i amalae. Magi, fa innan naqida syadidatun. Naseng Nabitta, iyatu tau maeloe bicara kekurangnge makkaritti, mega ladde akki golilitta. Wedding jaji naganti-ganti tempota siolo, na iya tempona to masara, leleng curita di kekurangatta, kekurangatta, na iya narekko ipakessingi keikhlasangnge, degaga laing riakkattai banna Puang Allah Ta'ala, insya Allah teddeng maneng muare kuero. Saya kira itu yang sangat penting untuk kita perhatikan dari empat nasihat yang diberikan oleh Rasulullah kepada Muaz bin Jabal dan juga bisa kita jadikan perhatian untuk memakai di dalam mengarungi bahtera kehidupan di dunia ini dengan berbagai tantangannya. Saya kira inilah yang sempat kami uraikan menyangkut masalah sendi-sendi keimanan, baik yang bersifat memberikan bantuan terhadap amal-amaliah kita, demikian juga untuk mendapatkan kebahagiaan hidup di negeri akhirat nanti. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.